Murunda mür var çoku, başına çıl geldi mi? Altın of çoğundur Mongolundan al deme, oşağa kanap kana kanap kaldı min karan kalgan bilim, kayzekenin bilinbey, tunarıkta boz düşüp, tuman düşüp kanıptır gözünün yaşın nimerep, oşan alman bir kana kevin saldırır. Aynanayın sırrağım, te görünüp jatkan almalar, ağarılmış kun almaşa, kanatamasız kalası, kaşında turgan alman bir kavuş olgandım balası. Ey güzörü gözlük ataman olturgan kaldın altın tak te badaldap çıkkan çoğunçular öz kolum benen sayganman ölsün önüp kalar dep önbese kurap kalar dep gönü koş saygan bagım var evi görüp kana turgan çağım tangı dünya şırbıgım çınar boluptur çınar munar boluptur tuğrasından karasam töp ulaşkan toluptur uzununa karasam az gösterkiz tonum boluptur kagılayın sırragım minbecinde turganda halloken olbay hanca munca kişiden oşol kezden alakem 18 menen 19 ortosunda yaşenen oyrottun alman başarı bir çekesin elimden gün çıkıştın tuşele Ete görünüp jatkan açbele çoğun bejindin kayqızı ушунча журттун баарысы мусулман болуп калбаган ана кеңдин тайгуусу кагылайын сурагым тетиги саңкаган кала чоң бежин самабай турган жер бекен менин элим болсо деп о сагынбай турган эл бекен о калкы жоктун айынан каңгып бизге келдик деп кадыңдап жүрөт ит жубак кагылайын сырга калкыран биздин көмөк бекен элин көрүп алмам бет эсилбей турган жан бекен эли жоктун айынан эрчи бизге келди деп эйтеңдеп жүрөт ит жубак кагылайын эр сырга элиңер гана бизден көп бекен елдің адам берекен елі жоқ адам кем екен елі жоқ еркін жүргүчө жигиткен эзилкин элиме бекен калкы бар адам зор экен калкы жок адам кор экен калкы жок караган жүргүчө жигитке кадимки гана өлүм оң экен кагылайын сыргагым алтын таққызынсың қан өлсін асанды тартпай жан өлсін алланын иши болбосоң айлыңдын четин ким көрсүн күмүш тақсынсың қан өлсүн күйүктү тартпай жан өлсүн куданын иши болбосо кагылайын сыргагым ошо короңдун гана четин ким көрсүн kagılayın sırragım Emin bejinde kaçarda Eneken baykuşkan ezin Ekşirögün ezilip Eşkir bilap turganda Kagılayın kulunum Talapты bekem kılıpsın Tasalap yüzgün jolуңдун bana Tağın aytpam oyundu kagılayın kulunum alıp kelçi kolumda Altay seni götür varang zorgo men tuğdum altmıştamı sırkırava Ağlının çırağım alыстап alman sen kessen olturarımın burukura onay seni götürüm Omurtkası ögüm sırkırava orgungu taşlar sen kessen Oğlunun çırağım men olturarımın burukurap Deb oşendi benekem batasın berdin sırkıram Elimdin alıp badasın, kıl jerin attın mingenin, kıl çaybay jolgu kirgenin. Almanbek kaçtı degende jez koңгуроо kagıldı tatalagan Kıtaylar düştü şuman jabıldı жеткенин жерге tapşırdım. Katugün jerimde gana kalma başladım. Ошентип Алманбек көзүнөн жашы ушактап күйүп тартып алган экен кара жерди кучактап кайгысын айтып иштекиң аргайынан алман тур делең алдасызга кеп айтат алеке деп айтат тиги сан кайган кала чоң бежин Эде саңкайган улуу чоңгоргон айталадың агалып турал эле кимдин ортосуң алтын така күмүш мык салдырып жүрөр көчөдө бул эле кимдин жоргосам
Teğil takıya kızıl çok kıylanı gördüm aleke kılımda mınday can bulmaz. O kunduzday bolgon çaçı var 60 yıl kaşında Jakup taşay ne gözünde. O şovul ele gana kimdim bor doşum. Yandan bana kenge aytat, ukkunsırgak dep aytat. Azmanға тиген чоңоргон айталадың алган заңал азиз кандын ордоса. Алтынтага күмүш мык салдырып жүргөн көчөдүң алма кеңдин жоргосу такая кызыл жок кыйланы көрсөң. Эл сырга Кытайлар атып өлтүргөн Алмамбет гана булдундор дошум. Бирге тулуп өзгөн ойлогон жериң ушул жер. Кытайдан башка эл жок деп ойлогон жериң ушул жер. Эми бакчам турат, жыйылып бактарып турат, кыйылып кага ошол жерде мен турам бадышамакка сыйынып өлдүм келдим калга арман жок. Тополоң түшкөн кайда тоз балары калган жок. Атаңдын күнагы дүниеде көрүнүп жаткан чоң эшек. Оңашады кемдин эшиги курган алмаң чунактын ошондо болгон насыбе. Токсо көзүмдүн жаш туулган жердин эстесем о 90 түр сана бир келет. Томуктай гана башка зырган. Ошол же туулган жердин ойлосом айласы кетип алма экен. Аргасыз гана күтүп сен деле